Xws tias kuv nyob tsis deb, nyob pem Mos Loob xwb. Tij Meej nyob pem Mos Loob, tij Meej nyob Luam Phab Npas. Txhob hais li ko mas nyob, nyob pem Luam Thab Npas no. Peb lub zos nyob roob Xwb Kub na. Nyob roob hlo kuv tsis paub, nyob pem kuv, tus hais lus kab no nyob Mos Loob. Yeej txwm txwv tsa xwb tias kuv yog me nyuam Hmoob Nplog. Kuv noj, kuv noj kab nej saib no. Nkauj Lis hais tias Nkauj Lis xav noj xab pas na. Kuv noj tes. Noj tes qab tshaj li. Peb mus lub hoob no, lub hoob, lub hoob yog, hoob muaj chaw ib yam li hnub sab pw yeej muaj, muaj sab pw tib si lub, cov no ces thaum yus pom nkag nkag tom tej ces twb tsis noj, tam sim no noj. Nej mus nkauj dua, ub, nag hmo yuav pom nej nrog peb mus tod mas. Lom zem heev li. Nej hu nkauj kuv ntau, nej hu nkauj xwb nag hmo na. Nkauj Lis koj tsis noj thaiv pom tshiab luaj. Peb leeg peb leeg sab tag li. Ib daim ntev ntev, kom ntev ntev na. Video. Kuv yuav tso rau YouTube, tso rau YouTube pom nrov na, muaj pab. Daim koj los tau. Noj tus kab nyuam dev. Noj rhiab rhiab. Nkauj Lis liab peb na. Yog kawg. Kuv hais ib qho no, kuv hais ib qho no, qhov ib npab kws qwj tias vam los qwj pab qab qab na. Qwj, npau li cas huaj, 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 mas kis huaj. Kuv lam yog Nplog tab sis kuv Hmoob nyob thaum nyob los kuv Nplog pob mij no. Koj Nplog tsis mij li. Kuv ntaus keej ntau. Tam sim no peb nyias muaj nyias qab nab na, nej saib peb qab nab tom no, peb qab nab, lawv pab tod lawv muaj lawv qab nab. Tub Yias ces Tub Yias, Tub Yias ces Tub Yias khum cov hluas nkauj Luam Phab Npas na. Khum cov hluas nraug Luam Phab Npas. Muab tes los. Nej sim saib mas, muab tes, nej sim saib mas, wb ces wb khum ob tug no, ob tug nrog wb tuaj wb pov tseg tom no qaum no. Kuv mas txog mus dab cov kuv noj keej xwb ko. Yog kawg ub, koj xam maj kav ob tug na, nrog los ces peb tug no na yom. Qhov ib npab kws qwj tias vam los qwj pab qab qab na. Qwj, npau li cas huaj, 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 mas kis huaj. Kuv lam yog Nplog tab sis kuv Hmoob nyob thaum nyob los kuv Nplog pob mij no. Koj Nplog tsis mij li. Kuv ntaus keej ntau. Tam sim no peb nyias muaj nyias qab nab na, nej saib peb qab nab tom no, peb qab nab, lawv pab tod lawv muaj lawv qab nab. Tub Yias ces Tub Yias, Tub Yias ces Tub Yias khum cov hluas nkauj Luam Phab Npas na. Khum cov hluas nraug Luam Phab Npas. Muab tes los. Nej sim saib mas, muab tes, nej sim saib mas, wb ces wb khum ob tug no, ob tug nrog wb tuaj wb pov tseg tom no qaum no. Kuv mas txog mus dab cov kuv noj keej xwb ko. Yog kawg ub, koj xam maj kav ob tug na, nrog los ces peb tug no na yom. Kuv tias hav. Nej hais lus rau ob tug Hmoob Nam Yees ko xwb. Tus muam, koj saib koj paub. Nej tus nkawd los saib lawm pab tam thiab nias subscribe thiab nias, nias no thiab, nias no, nias no, nias no ces mam li ok. Tsuas tias nej nias subscribe thiab nias, nej follow rau kuv thiab nej tam tes xwb ces nej tuaj kuv mam coj nej tuaj noj ces nej khwv nyiaj xwb kuv cas nej. Li ko kuv yeej tsis tuaj li, kuv yeej tsis nyem li os, yog kuv nyem kuv tseem laib tuaj them koj noj. Es kuv twb coj tuaj ne. Yog yog. Sab kuv na. Cov no saib zoo zoo mas noj. Nkawd tig tuaj thaij duab tig tuaj. Mus los ces kawg thiab tab sis mas tsis tau qhov xaum chim dhau muab khiav xoo tag tag. Video xwb tab sis mas nws thaij, paub nag hmo nws khib khib koos. Thaij dua tuaj kuv mam txiav mas nej tsis teeb thaij ib pliag nej tau qi muag kawg lawm. Tos niam Maiv Mis ua cas tsis ntsib. Ua cas cov no tus kuv nyiam sav. Kab zas. Nkuj li dag peb ua li no thiab mos nkuj li no. Kab zas yog. Kab kab zas. Kwv. Peb muab tus pas no ntxig kiag tsis noj. Noj lub taub hau. Hnub no peb tuaj thaij nkauj. Tij Yias peb na, tij Yias peb tuaj thaij nkauj. Peb noj su na, hnub no peb tuaj thaij nkauj peb noj su na. No tij Yias na yom, tij Yias. No Mus Koob na. Cov no yog cov Sawv tau tag nrho. Tab koom xis na, lawv tseem xav khaub ncaws yuav tom. Qhov no qhov nce mus pem tab koom xis na yom, zoo nkauj heev na ib tsoom phooj ywg na. Dab tsi na, muaj mas, thov tseem maj maj mas, koj mus dab tsi pem koj na, yuav teeb nab koj mus teeb nab tod ne. Hauv nab mas, muaj mas, tiag mas, ces mus hauv mas. Tsis ua cas, koj npog ntawd puag qhov ncauj tsis pom koj li os. Mus hauv nab xwb ne. Tab koom xis no tiag xav tuaj tuaj si. No yog Pov Xyooj na, hu zaj nkauj kam thab ceg. Nkauj Lig thiab Paj Nra na tom no. Nkauj Lig, nyob zoo os. Tom no Nkauj Lig na. Tus tom no yog Paj Nra na, hu zaj nkauj cawv haus tu moo na. Koj cawv tu moo na. Koj tso suab nkauj os.